kano yaifore akoina hai purmaktaki khwaidaki nauba hai malemda numithana palike naudu legadaba hai ji kaino hai matamda haino hai aduna ma je akoina irat fulat pa matamda jum sangabu matamda su haino je akoina irat phugi akoi bada mangakta akoi gi haino mana manga pun ganeba haino matam purmakta naudu leiba porse haino ni karigidamukta haino na puri ha biki maram ji laning thong sana mahi gi kaithong oibani ko ma je maram di kara matamda thawai ji di inong no dun lei khwai di no base inong no base thawai ni yai pilen sidaba thawai landong sana mahi ji sini ko ana saida kudamoina thoibo numisi masi landong sana mahi ni ana masaji da ma je inong no ba no no thorkani khwai di no ba laya di mani khwaidagi liba laya jumani siniko khwaidagi ahal laya jumani siniko smai tawdana angang digi han waiba warakpa adugumba akhoigi haino ana haino waiba porse naudrabati yade nauruti lirakani ko ana sajda mase yamna luba wani ana sim haino se akhoina adungai haichak matam digi sandarakpa haino se akhoina ima imu takpa ina khangnei mase taga akhoina taibungna akhoi chindamba mathangda laigi mathangda namu taibung mina mu phanggadaba masiriko namu taibung mina phangnaba gi damakta laida akhoi takpane laida takta porapta akhoi phangba yade chiriko laina manam logdaba pot amata namu taibung mina saba yade chini aro sajida smana taktana sabo oita di masi akhoi huralaga minam thana mabaga saba thakpaina khangnei masi buni akhoi huran ba haineri ara laida tabadi hura manatre masi mapu takko koi masina mapu masak khangba haidu siniko ya phar si makha thab jam lairi